Happy New Year, Kailan. That is a familiar nga statement kung greetings tayo iti baro nga taon. Kamo no, tinaduma ka na kayo kat kabangbangon na, tapuyat iti okasyon kanurnong iti rabi. But pagring tatay, nabas ka iti karuba, Happy New Year! Lukatan di Facebook yun, Happy New Year! Agpaiso ka di nga, Happy New Year! Happy kadi iti tawon, gapus lang di na isagana nga adu nga makanin di rabi. Happy kadi gapus ta adu iti pulutan kun mainom. Happy kadi gapus ta chimpu iti outing kun bakasyon. Happy kadi gapus ta nagmayat iti fireworks. Well, anyway, dagiti kakailan tayo iti Camp 6 nga napuran iti rabi. Iti balayda, dagiti pagtanganda. Idandanon tayo iti kararag nga ni Apo Diyos ti mga isubli dagiti napukaw nga sanikwa ti kararag tayo lang kat malampasan da maisimpa da dagiti maisimpa uray dagiti no adaman dagiti nadangran kat kararag tayo nga makarecover dagiti na sinit o dagiti da dumaman nga na aksidente di rabi ti daytoy puri ti Camp 6. Well, anya ti happy di nabi. Anya ti happy ti dayti nga tawan. Happy kadi gapusta. Dapat ti aldaw nga bakasyon nga tidog ti bakasyon gapus di 13-month pay. Maramdam mo maibus daytan. Mapantipas pasyar kan makmakan maibus di 13-month pay. Well, what is happy ti dayti nga tawan? Wala day ba para kayo? If there is a happy ako na tayo nga tawan, baro nga tawan is asik kan parabor iti Diyos. Nga naiwanan tayo iti may nga taon iti 2024 nga nadanon tayo iti dayto nga taon iti parabot ti Apo. Gapusta no iti lintag lang kinti kinasanto iti Dios ti akturay. Halos naibus tayo iti dayto nga taon. Hanteng nga madanon iti dayto 2025. Namati ba ka kayo? Amin dagiti sagana tayo kat naibus. Amin dagiti 13-month pay kat maibus. Dagiti regalo nga naitid, agkupas na kita. Iti bakasyon, agsublite man ti normal nga biyag nga panagtatrabaho kan iti eskwela. Di ko na tayong happy New Year kata ada pagpatinggana. Namaday ba kada kayo ti sa ti Diyos? Anya ka diti happy nga talaga nga tawan. Iti Salmo chapter 1, isuro na kada tayo iti biyag nga naragsakan, ada kapapanana. No sa saritaan tayo di Bible, no kung nating happy, halos nagapurit ati sa unga, nabindisyonan. No nagpati kapapanana, gapustakat ng sawan, biyag nga ada kapapanana, biyag nga ada iti reason apay, kapapanan na nga biyag. Kuna iti sa uti Apo, ada ba kara kayo? Da iti sa uti Diyos. Kahit mo kading hanlang da iti baro nga tawon, iti happy. Kaya't mo kading dati whole year, iti 25. Ingga na ti eternidad mo kat happy. Iti Psalm chapter 1 kat na isurat. Tapno i-guide da tayo. Iturong da tayo. Iti biyag nga naragsak kan ada kapapanana. Kasat no, anya ti dalan nga diay nga biyag. Preacher. Punana iti Psalm chapter 1. Blessed, happy is the man. Naadahan iti may nga tao, iti biyag nga da kapapanana, that walketh not in the counsel of the ungodly. Would you like to have a happy New Year? And halang a happy New Year. Throughout iti whole iti life, iti panagbiag mo iti daga. Kasatno nga may kangka iti napnuan nga kapapanan nga biyag, naragsak nga biyag. Kung natin sa uti Diyos, if you like to have this kind of life, agbiag ka. Agbiag ka, iti pamagbaga, dagiti na Diyosan nga tatao. Adaywam dagiti pamagbaga, dagiti awan iti Diyos na iti biag. Kitaan nyo tata. Hangko mat kay bagbaga nga, hangkayag dungag ti dadu mga vloggers. Hangko mat ti bagbaga nga siya lang ti dangan nyo. Naman niya ti uno, at adu nga oras yu. Iti may sangal daw. Naingayon ingana dinaingayon ti cellphone halos takawan na ti adunga oras tayo. No da duma
Ada duting oras tayon, dagiti ba ng kuna tayong mangitid, ragragsakan, mangbutbutak ti isam tayo. Mga anti-stress nga kuna tayo. Nung napansin nyo kadi, pagbit lang, iti maitid na diay. Pabutakan na ti isam, manamdaman, nalipatan tayo basit, nam agsublimanan di realidad. For a while, mangitid iti liwliwa, nga isam tayo. Na madamdaman nun alpas, awan manen. Amoy napay, that is because temporaryo, hanga permanente iti maitid na, nga liliwa kan ragsak ni biyag. Iti pudno nga mangitid iti permanente nga ragsak, kat isu iti pamagbaga dagiti nadyusan. Dagito iti panagdungag tayo, dagiti tataw, nga makatulong kada tayo iti spiritual. Mangidanon kada tayo, mangyasudog kada tayo iti Diyos. Tadi jay ti kapapanan, iti biyag. Hako man bagbaga nga siyak lang. No, ada ti dadu mga pagdungdungan nyo, ti nga mabalin nga pag-adalan nyo kung biblically firm, kung gusto, iti positional stand, dengan nyo, ituloy dengan. But nabindisyonan ko natin sa ti Diyos. Iti maysa nga tao, nga haan, nga sumursurot kan haan na nga ispaspasakop ti biyag na, iti tattao nga awan iti koneksyon da iti Diyos. Nabindisyonan iso nagapusta iti mangiturturong iti biyag na kat dagiti pamagbaga, dagiti tao, nga asideg ken nadyusan kenayat iti Apo. Nabindisyonan kayo no adaan kayo ti tao nga kasyay. Nabindisyonan kayo no adati kadwayo nga kasyay. Banuron nyo, ikanyo ti patag dagiti nga tao. Gapusta, isudat ti mangitad iti kapapanan iti biyag. Nor stand it in the way of sinners. Dagiti mangidayo kada kayo, nga agbasol, umadayo kayo kanyada. Di mang sugsug kada kayo, nga agrebuildi, agbaling nga, rebuildi iti Diyos. Umadayo kayo kanyada. Mabaling nga naragsak, may enjoy ti lasag. Nang tinunag iti puso ng kapanunutan nyo, agpukpukaw nga kung kurang kan awan sirsirpin at ibiyaga. Nor seated in the seat of the scornful, dagiti nauyaw, dagiti pilusupo, dagiti tao nga, awala ti amuda no nga pilusupo ni ti Diyos. Nabindisyonan iti tao, nga asidig isuna dagiti, naayat nga magpalpalagip kanya na iti Diyos, mangikakarkararag kanya na. Nabindisyonan ka na iwanan isuna kan happy ti tawon nga dati 2025, nga na iti tadnal nga biyag na, gapusta adan isuna kan, kinover na iti bagina iti tattao nga mangya sa sinag kanya na iti Diyos. Iso ako na di ay tinabindisyonan nga tao. May kadwa ko na ti verse, ti sumaruno di verse 2, but his delight is in the law of the Lord. Nabindisyonan ti tao nga mangtartarigagay iti sao ti Diyos. Sao iti Diyos. Isu iti pudpudno nga naragsak nga da kapapanan nga biyag. Dahito tao nga mangititid iti patag iti sao ti Diyos. Di mga dadal, di agdengdengag. Di mangititid importansya iti panagbiag na, iti Diyos ti biag na. Hanlang nga dengdengan kan tartarigagayan, kung na pa, he meditate his word, God's word, day and night. Ada iti tiyempo nga agtugaw isuna, kat adalan na, kan kitaan na ti aplikasyon iti panagbiag na. Kuna iti sao ti Diyos. Di ay tinaragsak na tao. Kasla iso na nga kayo nga nabunga, iti anyaman nga panawin. Agbumbunga iso na nga nagmayat nga kitkitaan. Makaliliwa iti mata na. Iti mata, kapusta nagpintas ti bulong na, nagmayat ti takdad na, ken nabunga iti panagbiag na, nga makaayo. Nami ti tao nga kunatayo nga, hana nga paganano dagiti nga banag. Kasla iso na nga digi, kasla iso na dagi jay ruot o jay stem jay pagay o jay pagay nga diay nga haanan nga mausar jay dayami nga awan sirbi na nga maitayablanan maurnong di jay kat pagsungurod dagiti dadu mapangpakalanan ti tarakan kas jay ti arig na kapsat. Happy New Year ko na. Apay nga na lang daytoy. New Year nga daytoy. Iti kahit mo naragsak. Iti pinaka the best nga cancel pamagpaga iti Dios tapno adati kapapanan ka naragsak ti biyag mo. Ket madaan ka iti relasyon iti Dios. Babaan kin Jesu Kristo. Awatem iso nga manubot ken mangisalakan mo.
talkom di trinabaho na di krus ti Kalbaryo nga umanay perpekto kompleto kon man nakabalin nga isulang iti daton nga mangyurnos kanyam iti relasyon mo nga nadadal ti sangwanan ni Dios. Kalpasan nga ramidem dihay kun ati sa ti Dios agbiag ka iti Psalm chapter 1. Ikam ti importansya na balkutom iti bagim iti tattao nga mangidanon kanyam nga asideg ka iti Dios. Kaniti sao iti Apo ikam ti importansya na. Dengam dagiti mga kasaba. Agdengeg ka dagiti mga kasaba nga mangigas kasaba iti sao ti Dios. Ket i-apply mo dagiti nga adadalan iti naaldaw-aldaw ang panagbiag mo. Kunati sao ti Apo hanlang happy new year. Iti inkari iti Dios. It is a life nga dati kapapanan. Hanlang at tatanga 25 but for eternity. Happy na bendisyonan ada kapapanan gapos iti Dios nga mangiturturong iti biag mo. God bless you. And halang happy new year tikat ko baga. Sapay kuma. Tagbiag tayo iti biag. Nga napnuan ti kapapanan. Iti panangidalan iti Dios.